Ó musolman ókkol, báfo. Báfon yián Allah taalaye akolmon ókkolore diyé dé. Báfonor maze Allah taalar nicani ókkol asé. لآيات لأولي الألباب. E ciz iínor maze báfonot akolmon ókkololla Allaré lot fade, Allar kudurotore aró beci gorí buzé de héndilla nicani ókkol diyé. Étolla iínor maze báfo. Ehón ziín hoiyé iín asmanor bútoror hotá. Ehón ekká gorí onorár fúañti, onoráre firi asmanor baár kúle sofor goráiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádisor maze aiccé de, هل تدرون كم بين السماء والأرض؟ قلنا يا رسول الله، قلنا الله ورسوله أعلم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekbar sáhaba ókkolor fúañti boiccé de, ére fusár gorédde, zomin adde asmanor maze hoddúr dure yián tuáñra zano né? Sáhaba ókkole hoódde, الله ورسوله أعلم, Allah adde Allar Rosule beci zane. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, بينهما مسيرة 500 سنة. Hé din yiánor maze 500 bosóror rasta. Oke, yían maze añára ehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor arekkán mujeza lot faiyum. Ehón ziín añára hoóir, biliyon biliyon tara asé hoóir, yá bade uggwá loi uggwá eddúr dure hoóir, yá bade uggwá fottí uggwá lorat asé en hoóir, iín Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yó zainto becók. Uggwá loi uggwá hoddúr dure de yiáno zainto. Ére yiánor maze hádis ibár maze hoódde, asman adde zominor maze bóle 500 bosóror rasta. Ehón 500 bosóror rasta íba ki loi gile 500 bosór óibo de yián no hoó. Subhanallah, yián maze ekkán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mujeza. Híba añçi gile de 500 bosór óibo de né, gura loi gile 500 bosór óibo de né, roket loi gile 500 bosór óibo de né, plen loi gile 500 bosór óibo de né, naki NASA ókkole ziín giya tuli der, satellite ókkol, duin ókkol tuli der, híin loi gile 500 bosór óibo de né, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallame no hoó. Cáyot e hotálla no hoó de, héttor maze insánor hañsé ze uggwá mafzufor sistem accíl, sistem híba motabek mafito sailé iínoré eçé mafor bútore golaibar nái. Héttor maze maincé becittú 1000 zane, 1 lak uddá gom gorí no hoitó, no zainto, 1000 zainto de. Beci zane de hítara 1000, 2000, 3000, héndilla mikká. 500, mani házaroré gointo de, 500 házar, 600 házar, héndilla. Tó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 500 bosóror rasta hoiyé, 500 bosór yián ki loi gile 500 bosóror rasta de yián no hoó. Óito fare íba normal 500 bosór, yátoba óito fare íba zibá añára ehón current time or maze light year bóli hoó, ar length nei bóli hoó, óito fare híba, óito fare areggwá, hétolla, óito fare muúntu zaiyóre, aró exactly, yátoba aró oinno maf uggwá neeli aiyé de. Yar age onoráre hoói fán, age asmanor tara gointo de házar loi, yá bade lak loi, yá bade billion loi, yá bade million, yá bade trillion loi gonedde. Hétolla time to time, zeén manúicor akol torokki ór, maincór báfani torokki ór, maincór, yani, science torokki ór, hé noiya noiya ciz ókkol neeler. Tó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame héttor maze zodi hotá yián hoó dito, maincé buzí no faitto. Añí onoráre ekkán mesal dehái. Héttor maze zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yar uggwá hotá, 1400 bosór bade computer neelibo, yátoba 1400 bosór bade luwa uribo. Héen hoilé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore maincé fol no hoibo né? Nauzubillahi min zalik. Yani luwa keéngorí uribo? Akole no dóribo. Kintu ehón aiyére luwa ekkán urer hoilé yián honó hotá uddá no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zodi eén hoilé Saudi Arobottu dham maille Bormat fúnibo, eén hoilé manúic háiran ói zaiboi. Saudi Arobottu dham maille keéngorí óre eçé fúnibo, kintu añára aijja no dekír. WhatsApp or maze 3 din bor, Telifónor maze hello en hoile dhak uggúa maille motor, dhak uddá mara no fore. Hello en hoile híba uçé fónot de. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ciz inore icárate bicárate hoói di félaiye. Kintu hínore giya no gore, yáni detail no hoó, caiyó tetolla, héttar maze maincóttu ze samajor maze ze uggúa maincór hañsé foriso accíl, ar maincór akol zeddúr torokki óiye sainsor moidanor maze, yián buzí no faribó de hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame caiyó héttar maze no hoó de. Asman ar de zominor maze ze rasta yián hoddúr, ho bosór rasta héçe, 500 bosór hoiyé de, ki loi gile 500 bosór yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallame caiyó te hétolla no hoó de, héttar maze yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoitó, héttar maze ze ekkán zeddúr accíl eriya, sainsi malumat insanor hañsé, hé etebare saile insane ciz yiánore buzíte hoctó óito. Hétolla caiyót Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ciz yiánore blank raikké de, 500 bosór hoiyé, 500 bosór yián ki loi gile 500 bosór yián no hoó de. Yián ekkán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mujizar bútore. Sura Nahalor 8 nombor ayat, والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Allah Taala ye hoódde, khail, gura, begal, hossor, hamir, gada. Allah Taala ye ki ki banaiye, ki ki ehsani goijje dehádde. Tuáñralla gura, hossor, gada in banaiye. لتركبوها وزينة, zinot adde tuáñra inor uore soribálla. Yá bade aró ki hoór? ويخلق ما لا تعلمون. En hodún ciz banaiye zin tuáñra no zano. Yián to hoódde ulama ókkole plane banaibó de yián, rocket ókkol banaibó de yián, háwar uore soribálla, yáte ba dhoóñr dhoóñr bála bála modern zahás ókkol banaibó de yián Kuranor maze leká asé. Kintu héttaror insani akole yiánore hísgari no faribó de hétolla ciz yián nam dóri no hoó de. Yá 1400 bosór age zodi plane hoile maincóre yián buzá foitto. Plane endilla gorí banaibó de, en óibo de, en óibo de, héçe háwa dibo, héçe faní dibo, yá bade héçe tel dibo, ges dibo, luwa táibo, híin loiyóre manúic solibo. Iín gorí hoile insanor akole ettán maze no dóitto. Iín ki hotá? Zeéñtte maincé meçi huçí gorí bát há, sólottú dud dui dud dui bát háito. Yá bade házu hái háiyore zindigi goitto. Wokto híinor maze zodi e technology ehón soler de iínor hotá hoile, híin hétot insanor akole kobul no goitto. Hétolla híin detail, yáni tofsilor sáñte no hoi, ken hoiye, ويخلق ما لا تعلمون. En hodún ciz banaiye zin tuáñra no zaniba. Híin ki? Plane, mobile, internet, rocket, missile, in bekkún, et cetera. Kintu héttar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame no hoó, Kurane yó detail no hoó de, kintu mut gorí hoó diye, ويخلق ما لا تعلمون. En hodún ciz banaiye zin tuáñra no zano. Aijjó sainsidan ókkol uddá duniya yiánor bútore, asmanor gulair bútore, hár cizore hís gorí, hár cizor uore study goríbolla foóñsi no fare. Hétolla aijjó sainsidan ókkole asman uddá nái hoó, نعوذ بالله من ذلك. Kintu cáyot ekdin wokto aibó, ziyán ítara asmanor foijjonto aró tarar study maze lot faibo de. Aijjó insani akol héddur torokki no óiyo, zin Kuranor maze hoiye híinore, zin mubaham gorí hoiye kessú ciz híinore aró buzibolla. Cáyot muntu zaiyore aró buzibo. Asman adde zominor maze 500 bosóror rasta. Kiyór 500 bosór yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallame no hoó. Cáyot muntu zaiyore yián honódin sainsidan ókkole discover gorí faibo. Yá bade e asman ziyán asé yián gulair bútore. Yáni uggúa bolor dhoil, bolor bútore asman íba bolor dhoila. Hér bútore billions, billions, trillions of stars. Yáni kuthi kuthi, kudul kudul, kudul kudul tara ókkol asé de. Ehón abbar asman. Ekkán asmanor bole dhañço 500 bosóror rasta. Bana asmanor dhañço. Zominottú asmanot zaite 500 bosór, arekbar Fottí ekkán asman 500 bosóror rastar héddur dhañr asman yián. Foóila asman loi dusára asman loi mazé 500 bosóror rasta. Akbar dusára asman dhañr 500 bosóror rasta. Dusára asman adde tesára asmanor mazé 500 bosóror rasta. Héndilla fottí ekkán asman dhañr 500 bosór, dini asmanor mazé 500 bosóror rasta. Háñt asman farai baade hér bar kule mazé abbar 500 bosóror rasta baade Allar ziyán añára kursi hoi. Arekbar, kursi híyan 500 bosóror rasta. Kursir baáre areggúa asé, híba óilde faní. Faní híyano 500 bosór, fanír dhañr, faní murériya, 500 bosóror rasta, héddur mur. Arekbar, faní híyanor uore Allar arcó. Allaye zedún cis banaiyé, er bútore arcó óilde ki a'zamul makhlukat. Banaiyé de hér bútore sobse boro dhoóñr cis óilde ki Allar arcó. Fanír uore arcó. Hé arcór uore Allah subhanahu wa ta'ala. Allah taalaye hé arcóttu táiyore duniya yiánor maze ki soledde, cóñçottu cóñço cis, hoddúr cóñço hoilé hádisor maze uggúa mesal dedde, uggúa hala fiáñra uñiccá raitot hala fattórottú zodi áñçile, e fiáñra híbar kúc foribó de, kúcor elom uddúa Allattú asé. Honókkán cis, uggúa dúil, aññí engóliya, hér uggúa dúil loredde, hé dúil híyanor lora foijjonto Allah taalar nozoror baáre no, Allah taalar kudurotor baáre no, Allah taalar elomor baáre no. Allah taalaye e arcór uottú gura duniya yiánor hókumot goredde, yiánore soladde. Hala fiáñra uñiccá raitta hala fattór uore áñçile kúc foribó de, hé kúcor elom uddúa Allah taalattú, Allah taalar elomottú baáre no. Ehón foila cúrute óilde ki kuçul kuçul tara loiyóre jahan yián. Jahan yiánore gíri dóijje de ekkán sairó dhákottú asman asé. Duniyai loi, zomin loi, asman loi 500 bosór, asmanor dhañr 500 bosór. Fottí ekkán asmanor mazé, di asmanor mazé 500 bosór. Fottí ekkán asman abbar 500 bosór. Háñt asman furai baade 500 bosóror rasta baade kursi, kursi baade 500 bosóror rasta baade hér uggúa fanir abbar asé, faní asé. E faní híbar mur 500 bosór. E fanir uore Allar arcó. Allar arcó sobse boro mokhlukat ókkolor bútore. Saiz beci dhoóñr óiye de ki Allar arcó. Hé arcór uore Allah taala, Allah taalattú e gura duniya yiánor maze ki soler iín dúil borabor Allah taalar, dúil borabor Allah taalar behód, honó hód sára elomor bar kule nái. Allah taalar elom, Allah taalar kudrot, Allah taalar ze honókkán gun hód sára, unlimited. Eddúre hoiyére Allah taala eddú zane de, hé hoibar héndilla honó limit nái. Yani limitless, unlimited Allah taalar knowledge, Allah taalar kudrot, power, hékmot, Allah taalar gun ókkol. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ehón kursir sáikkat e háñt asman iín hottór? Arcór sáikkat kursi hottór? Asmanor sáikkat duniyai hottór? Allah taalar kudrotor sáikkat iín zero. Uggwá Yohúdi alem Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre hoódde, يا محمد، إنا نجد أن الله يجعل السماوات على إصبع، والأرضين على إصبع، والشجر على إصبع، والماء على إصبع، والثرى على إصبع، وسائر الخلق على إصبع. Yohúdi alem Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé ai hoódde, añára faiyí de, ya Muhammad, Allah taalaye hácoror din e hát asman iínoré ek oñlot loibó, zomin ókkolóre ek oñlot loibó, gas gusala zedún asé híinoré arek oñlot loibó, faníre ek dháhottu loibó, tara tura ziín asé, والثرى, híinoré ek oñlot loibó, oinno zedún moklukat asé iínoré ek oñlot maze loibó. Loiyóre ki hoibó? ثم يهزهن فيقول: أنا الملك، أنا الملك. Híinoré loiyóre engori laribó. Lariyóre ki hoibó? أنا الملك. Aññí iínor malik. Aññí raza iínor. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Yohúdi híbar hotá iín fúniyóre, íbar hotáre mani loiyóre aiccé. حتى بدت نواجذه. Eén añcá aiccé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor marir dat foijjonto dehá giyé. Yáni íbaye hotá hoiyé de yián sóiyi, híyan Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mani loiyóre aiccé de. Toh Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, uggwá ayat fori fúnaiyé, وما قدروا الله حق قدره. Iín bekkún hoi fari baade yó ítara Allah taalar kodor, hók sóiyi kodor no goré Allah taalaré. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. E zomin yián Allah taalar múçor bútore óibo kiyamotor din. والأرض جميعا, zedún zomin ókkol asé, zomin iín bekkún Allah taalar múçor bútore óibo يوم القيامة. Allah taala uggwá héttor cán, héttor zate pak ói baade yó, e Yohúdi híbaye híin bekkún zani baade yó, وما قدروا الله حق قدره. Allah taalaré zeddúr kodor gorón accíl, zeddúr manon accíl, zeddúr cán don accíl, eddúr no de. Ó musolman ókkol, étolla iín báfiyóre, ciz iínor maze gour fikir goríyore nizor imanoré baró, Allah taalar kudurotor uore, Allah taalar elomor uore, Allah taalar poweror uore, cóktir uore iman ano, imanoré taza goró, imanoré renew goró. Allaré zeddúr kodor gorá foré, héddúr kodor goró. Noóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e Yohúdi ibáre hoil fán, وما قدروا الله حق قدره. Iín bekkún zani baade yó Allah taalaré zeddúr kodor gorá foittó, héddúr no goré. Yáni Allah taalar nakodori goijjé. Hozorot Ibne Abbas radiyallahu taala anhur uggwá hádisor maze hoódde, ما السماوات السبع والأرضون السبع في كف الرحمن إلا كخردلة في يد أحدكم. Hát tabka asman, hát tabka zomin, iín Allah taalar átor tallar maze bóle, كخردلة في يد أحدكم. Añárar átor maze uggwá zodi raiyor dana loidde óile, e asman ar de zomin iín Allah taalar átor tallar maze hoóde héttor cóñço. Ar uggwá hádisor maze aiccé de, ما السماوات السبع في الكرسي إلا كدراهم سبعة ألقيت في ترس. Kursi ziyán hoór hát asmanor baade asé de, e kursir cáikkar maze hát tabka asman ar de hát tabka zomin, ere bútore ziín asé, iín bekkún loiyóre dile, uggwá hóillar maze háñttan foicá loiye fán óibo de. Uggwá tor hóillat háñttan foicá loile zeilla óibo, hát tabka asman baade ze ekkán kursi asé, kursir cáikkar maze ere bútore zedún ciz asé, iín bekkún endilla. Ibá hádisor maze aiccé de mesal. Tóile kursi yián, ziyán añára hoór yián héttor noór. Saiyó, kursi mani endilla tosowuror maze no ainno ziyán ehón añí boiccí. Endilla no. Hín gaibi zedún ciz asé, hín hondilla, anne athá belule sura madiu. Hínor anne athá hondilla nai. Hín lofzor maze aiccé de hé hísabor uore, hé manar uore biccác goron. Hínor kaifiyot hondilla, yiánore tosowur gorin, tosowur goron nan mana. Dóro en hoór. Háttakka asman, háttakka zomin, in bekkúlun Allah taala átor tallár maze, añárar átor tallát uggúa rayor dana loi fán. Tóile en hoiyóre Allah taalar át en hoiyóre ar híanore endilla goríyore tosowur gorí no fare. Laisa kamithlihi shay. Tuáñr tosowuror maze ziyán aiccé, ziba aiccé, híba Allah taala no. Allah taala honíkkar tosowuror maze aái no fare. Allah taala hondilla en hoiyóre how, e kaifiyot híanore tosowur gorí no fare. Inor uore lofzo zeén aiccé héndilla fúniyóre biccác goron lofzor uore. Yián óiye de ki gaibi iman. Yá bade ar uggúa hádisor maze aiccé de, "Mal kursi fil arsh illa ka halqatin min hadid ulqiyat baina zahrai fulah min al ard." Allar arcor saikkat háttakka asman bade kursi, kursi bade faní, fanír uore Allar arco. E Allar arcor saikkat kursi ziyán asé, kursi ziyánor hoór, híyan bóle ekkán fattóri moidanor maze uggúa luwar oúñça engori féla dile zettót laibó, Allar arcor saikkar maze kursi hoódde yián endilla. Dhoóñr ekkán fattóri moidanor maze, zominor maze, uggúa luwar oúñça, uggúa síñolor oúñça engori félai rakíle hottór laibó. E Allar arco hoódde yián héttor boro. Arco óiye de ki sobse boro mokhluk. Arco óiye de ki sakful makhlukat, zedún Allah taalaye makhlukat banaiye, iín bekkúnor sáni bóle. Tóile sánir tole iín bekkún gole goi, góror bútore zedún asé. Yá arco hoódde yián makhlukator sáni. Yá bade ar uggúa hádisor maze aiccé de, "Al kursi mawdi'u qadamai ar-Rabb." Kursi hoódde ziyán hoór, yián Allah taalar dui théngor zagar dóil, dui théngor zaga. Mawdi'u qadamai Rabb, yáni dui kucor ettór. Ar uggúa hádisor maze aiccé de, "Al kursi mawdi'u qadamai ar-Rabb." E kursi ziyán hoór yián Allah taalar bóle duni théngor zaga. Ehón eçé duni théng hoór, duni át hoór, átor talluwa hoór, oñl hoór. Iínore endilla, ondilla, en hoiyóre tofsir goríbar nái. Iín hondilla yián sowal gorí no fare, hondilla yiánor uore bafi no fare. Iín zendilla lofzor maze aiccé, héndilla biccác gorón, héndilla zani bade biccác gorón, yián óiye de gaibi iman. Yiánor nam iman. Andikká'r uore biccác gorón. Yiánor babote zodi tuñí honókkan tasawur goille, honókkan héyalor maze ainle, ziyán tuáñr héyalor maze aiccé, híyan Allah no. Laisa kamithlihi shay. Allar dóil kessú nái, Allar mesal kessú nái. Ettór asman, ettór asman, edún zomin ókkol, edún tara ókkol, iín bekkúnore Allah taalaye kiyamotor din, keén hoór, "Yawma natwis samaa ka tayyis sijilli lil kutub." Ó Allah, iín bekkúnore, e asman ókkol iínore kiyamotor din boir fata hoñcore fán. Yawma natwis samaa ka tayyis sijilli lil kutub. Kiyamotor din boir fata hoñcore fán, asman ókkol iínore aññí endilla hoñcori félaiyum. Subhanal Khaliq. Yáni ettór ciz iínore, Allah taalar kudrotor hókkor maze kessú no. Kun eddur huwa fore de eddur. Mot hotá, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al Alamin hoódde héçiyar añí 100 borator, 1000 borator ekkán aiccó hotá hoiyí de, ek boratánik hotá hoiyí de. Hér aró bout lamba hotá asé. Toi ze Rob banoiya, faloiya, maroiya, edin ciz iín, edin sistem iínor banoiya, faloiya, saloiya, maroiya, híba ebadotor hókdar noóile ar hon noóibo. Becók híba ebadotor hókdar, touhidor hókdar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah Taalaye añára bekkúnore e Allah Taalar mokhlukat, koun, jahan, iínor maze báfa sinta gorí imanore baráibolla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد.